Virginia Woolf se pregunta, ¿con qué nombre tenemos que llamar a la muerte? Rimbaud, antaño, si no recuerdo mal, mi vida era un festín en el que todos los corazones se abrían, en el que vinos de todas las clases fluían sin cesar. Una noche senté a la belleza en mis rodillas y la encontré amarga y la injurié. En lo hondo no hay raíces, hay lo arrancado. Hugo Mujica. Cuando perdemos el sentido con el cual hemos vivido, volvemos a los lugares donde nos hemos planteado angustiosos interrogantes acerca de la existencia. El tiempo va despacio, como si estuviera quieto. Así como despaciosas son las horas de la infancia, cuando uno va haciéndose viejo, las horas se achican como un astro que girara. Con los años el pasado va aumentando de peso, porque el yo más profundo ha quedado anclado en esos momentos cuando la vida resplandecía. Sí, puedo decir que el tiempo de mi vida se quebró. ¿Cómo se pasa la vida? ¿Cómo se viene la muerte tan callando? Las confesiones de San Agustín, una puerta que se entreabre, dejándonos el reflejo de una luz. Donde hay dolor, hay un suelo sagrado. La mayor nobleza de los hombres es la de levantar su obra en medio de la devastación, sosteniéndola. De un verso de Hölderlin. La vida del mundo hay que tomarla como la tarea propia y salir a defenderla. No sabemos si al final del camino la vida aguarda como un mendigo que nos extenderá la mano. Hay temblores que son tan importantes porque anteceden a esa clase de decisiones que sacuden los cimientos de nuestra existencia. En tiempos oscuros nos ayudan quienes han sabido andar en la noche. Volveremos a brindar por todo lo que se pierde y se encuentra, la libertad. Pobreza imaginativa, decía Unamuno, es aprenderse códigos de memoria. Ha robado los íntimos escorzos, porque el terror enflaquecía las caras y apretaba las gargantas. Por el irreparable ultraje de los años. El cuerpo destemplado por siniestros escalofríos. Sin tonsura ni orientación. La luz de la luna tomó el camino del regreso, recordando vagamente una canción de otros tiempos. Encontró tan corto el andar. La noche salía ya de las faldas de las montañas, acreciendo su impresión de absoluta soledad. Llovido por las gotas frías. Esa proliferación de miserias. Era un cuerpo de carne transcurrida. El hombre ansía siempre una felicidad situada más allá de la porción que le es otorgada. El hombre solo puede hallar su grandeza, su máxima medida en el reino de este mundo. Hasta
paredes de la habitación se habían alejado. Pero esa ilusión había quedado vencido al fin por la tristeza de los monólogos declamados frente al espejo. El peso de su cabeza estaba moldeado por la almohada. Había en el lugar del velador un vaso de agua medio bebido. Era la primera vez que me veía solo fuera del sueño. Nada me esperaba y por lo mismo me sentí el objeto de una venganza. Como desconcertado por la posibilidad de dialogar conmigo mismo. Había grandes lagunas de semanas y semanas en la crónica de mí. Algo que se acomoda en el tiempo. Subiendo y bajando la cuenta de los años. Que de noche yo emprendía raros viajes por los meandros de una ciudad invisible. Al hallarme cada tarde en la calle ya anochecida. Un doloroso amargor se hinchó en mi garganta al evocar a través del idioma de mi infancia este hermoso beneficio de estar en la vida, tras de la monótona agitación de los primeros anuncios luminosos. Había reventado, pues, la noche en lluvia, y tras del silencio roto por un gesto, como quien aparta los ojos durante años de ciertos objetos evocados de una muerte. Y me hace sentirme como preso en un ámbito sin salida. Que la lluvia ha oscurecido prematuramente esta tarde de junio. Suena a mis espaldas el gorgueo de un ave. No me asustaban los años, sino la inútil rapidez de su transcurso. La vocación de mi mujer era incompatible con el tipo de convivencia que yo anhelaba, que me varó sin remedio, que me aterro al oírme de lo difícil que es volver a ser hombre cuando se ha dejado de ser hombre. Entre el yo presente y el yo que hubiera aspirado a ser algún día. Se ahondaba en tinieblas el foso de los años perdidos. Engañado por un silencio que le pareció aquiescente. Lo torcido no se puede enderezar y lo falto no puede contarse. Descontento de sí mismos, el miedo al rechazo de un manuscrito. Sin darme tiempo para enderezar el equívoco. Esta noche de domingo, ya temerosa de las angustias del lunes. La mera huella de su cabeza en la almohada y el miedo de encontrarme con un personaje sacado de mí mismo, aturdido por un aire distinto. Aún no me he acostumbrado a la idea de hallarme tan lejos de mis caminos acostumbrados. Pero ahora,
Una rara voluptuosidad adormece mis escrúpulos. Un explorador cansado de andanzas. Para hundir más pronto mi despecho en el sueño. Y de muy remotas y fragmentadas añoranzas. Una noche que se nos impuso por sus valores de silencio. Las invariables enseñas de los establecimientos nocturnos. Las calles estaban vacías de transeúntes. Ante la pesadez de odre que arrastraban mis piernas. Abrí la ventana sobre un atardecer que ya pasaba a ser noche. Varias voces femeninas abejeaban el rosario. Un remontarme a la adolescencia y a sus albores. Con el gesto de la vida en suspenso. Sábila serenada para aliviar opresiones del pecho. Respiro mal, me lleno de latidos. Una suerte de descoloramiento de su persona. Era aquí la estampa del desgano. Habían concentrado un lenguaje de gestos y palabras sueltas. Un silencio venido de tan lejos, espeso de tantos silencios. Borraba los senderos de una noche, devolviéndome sensaciones olvidadas, de algún pliegue de mi memoria. Parecía que hubiera olvidado su voluntad de regresar. Al perderse en la noche de las edades, como un hombre que acaba de arrojar una carga por demasiado tiempo llevada. Una rara y deleitosa sensación de escozor. Su cuerpo sacudido por los sollozos de una desesperación. Cuando se hablaba, era en tiempo pausado. Perder el derecho a la estimación ajena. Y su sueño febril se puebla de palabras. Jamás me he sentido tan ligero, tan bien instalado en mi cuerpo. Como si tuviera el poder de andarse por el tiempo al derecho y al revés. Tal vez porque su misión se cumple en un paisaje sin fecha. Alargamiento de horas. Este vivir en el presente sin poseer nada, sin arrastrar el ayer, sin pensar en el mañana. Contemplo los semblantes sin sentido para mí, de un furor imprecatorio, y me sumo en una somnolencia. Me dejo invadir por la alegría de haber llegado a alguna parte.
Me intereso por el canto de los que cantan, la vastedad de lo remoto. Me siento invadido por el vértigo de los abismos. Hubo una larga obertura de truenos. Y la luz del día me sorprende en deleitosa reflexión, haciéndome pensar en pequeño lo que debo ver en grande. Me siento a la vez deshabitado y mal habitado. Hay como telones que se cierran en torno mío. Al encuentro de mi voz, el rumbo liberador. Y lo que llamáis morir es acabar de morir. Y lo que llamáis nacer es empezar a morir. Y lo que llamáis vivir es morir viviendo. De Quevedo, sobre los sueños. Quedé con el pulso en suspenso. Solo falta bajar el telón y apagar las candilejas. Cualquier impulso es atajado siempre por el miedo. Miedo a las consignas, miedo al error, miedo al sobre cerrado. Los recuerdos del porvenir, yo vivo aquí, esta noche de tránsito, acordándome del porvenir. Porque mi viaje ha barajado para mí las nociones de pretérito, presente, futuro. Me acuesto con una deliciosa sensación de alivio. A veces en la noche creía oír su queda respiración adormecida. He tratado de enderezar un destino torcido por mi propia debilidad. Y de mí ha brotado un canto. Hasta aquí, frases del libro de Alejo Carpentier. Ahora, del libro de Álvaro Mutis, penetré con la unción con la que se entra al santuario de algún rito olvidado. Estos esquinazos que voy dándole al destino, con la misma torpeza caigo en la cuenta que a mi lado ha ido desfilando otra vida. Una vida que pasó a mi vera y no la supe, y no lo supe. Arrastra todos los sueños, quimeras, proyectos, decisiones. Meditar el tiempo. Ensartar una tras otra estas sabias sentencias de almanaque. Como una advertencia cargada de presagios. Una agotadora lucha contra el desaliento total. Vagos y siempre inquietantes rumores. Perdí por completo la idea del curso del tiempo y la inconmensurable extensión del tiempo vivido. Una secreta señal que a tiempo que me proporciona un furioso sosiego.
las incógnitas sombrías, hasta llegar al escueto panorama presente. Ha entrado en un periodo de apacible ensoñación, de mansa nostálgica, de inofensivo extrañamiento. Para cumplir su tránsito por la tierra y estar a salvo del suplicio de morir, con la certidumbre de haber habitado un limbo a espaldas del soberbio espectáculo de los vivos. Solo la incurable vanidad de los hombres. Despejar la insípida madeja del tiempo. Y deploro de todo corazón la cadena de mis prevaricaciones en los pabellones del dolor. Borra de un solo trazo tanta desdicha y tanta infamia. Mientras celebraba la dicha de estar vivo, sentí que regresaban una a una mis viejas lealtades a la vida, al mundo, depositario de asombros siempre renovados, de mi incurable transhumancia. Conozco muy bien las salidas por las que suelo huir de la ansiedad y la molestia de estar en falta que me impiden disfrutar lo que la vida va ofreciendo cada día como precaria recompensa a mi terquedad. Lo enigmático fluye por debajo de las palabras. El tono de su voz, sus gestos, su manera de perderse en largos silencios, ocultan el auténtico motivo del diálogo. Es como si hubiera descubierto de repente que estaba jugando el juego que no me tocaba. Es muy malo cuando se vive parte de la vida haciendo el papel que no era para uno. Y peor aún es descubrirlo cuando ya no se tienen las fuerzas para remediar el pasado ni rescatar lo perdido. He logrado recobrarme y caer de pie. Mi vida está hecha como si hubieran cosido caprichosamente los retazos que quedan después de cortar un traje. Dándole vueltas al subterráneo sentido que fluía de las palabras y sembrando señales de alarmas por todas partes. Era como si alguien me estuviera poniendo ventanas en el alma. Siento subir del fondo de mí mismo una muda confesión. Tenía el pudor de los vencidos, la sórdida ruina que me rodeaba. Y en la boca una amarga sensación de haber masticado un fruto descompuesto. De vez en cuando mueve la cabeza como si tratase de ahuyentar alguna idea que me perturba. Un desánimo invencible.
una tesiturna pesadumbre. Algo comenzó a dolerme allá adentro. Era el trabajo de una pena que tardará mucho tiempo en sanar. Les acompañaba ese canto nutrido de vacía distancia, de fatal desamparo, que nos dejaba a la vera de una nostalgia inapelable. Soy el desordenado hacedor de las más escondidas rutas. Hay regiones en donde el hombre cava en su felicidad las breves bóvedas de su descontento sin razón y sin sosiego. Y por gozar de un sombrío prestigio. Algo en sus hombros que habían perdido toda movilidad de expresión. El estímulo de sus dichas y miserias. Prologar la soledad. Saber que nadie escucha a nadie, nadie sabe nada de nadie, que la palabra ya en sí es un engaño, es una trampa que encubre, disfraza y sepulta el precario edificio de nuestros sueños y verdades. ¿Cuántos momentos de un irritante y penoso hastío nos lo devuelve la memoria años después, como episodios de una espléndida felicidad? La nostalgia es la mentira gracias a la cual nos acercamos más pronto a la muerte. Cruzó los brazos sobre el pecho y comenzó a mecerse lentamente. Ese otro ser que nos acompaña siempre y que únicamente sale a la superficie cuando estamos solos. Esa sensación en el diafragma de mariposas desencantadas. Lo rescató de la pesadumbre de sus años. Sombra lastimada en el oscuro laberinto de mis sueños. Por esa rendija se me escapó la vida. El azar es siempre sospechoso. Son muchas las máscaras que lo imitan. Dejé jirones del alma. Lo que vino después ha sido un sobrevivir en la terca aventura de cada día, con desvaídas reproducciones, con una sonrisa que quería ser calurosa. Entrar en un terreno de intimidad que no me correspondía. Padezco una especie de desasosiego. Una vasta algarabía ensordecedora me despertó de repente. Carecía por completo de esa tendencia al humor. Siguiendo un sistema de eliminación de posibilidades. Varias horas en un sueño visitado por sobresaltos. De entretener de algún modo al incansable ritmo de sus desplazamientos y la variada suerte
de sus navegaciones. El cambio que vagamente había comenzado a insinuarse allá en un rincón de mi conciencia, de una inminente caída en la rutina gris y sosegada, se presentó.